Mina atıcı, granata atıcı ve hafif silâ. Donbassta ateş şiddeti biraz tındı, Rusiye işğalci orduları ağır toplarnı qullanmadı, amma tariklerniñ sayısı deñişmey, 50-ge yaqın. ATO ştabından kelgen malümatqa köre, ukrayin arbiyleri arasında soñki kün içinde telef yoq edi, üç arbiy yaralandı. Mariupol yönelişinde Krasnogorovka ve deñiz yanındaki mevzimlerge ücüm etildi. Donetsk civarında cenkâverler Avdeyevka tarafına ateş açqan edi. Lugansk yönelişinde de terroristler faal olğan edi. Там зафіксовано 17 фактів використання російсько-терористичними групуваннями зброї. Keçken kün devamında Rusiye terroristik teşkilâtları tarafından 17 kere silâ qullanıldı. Şu sırada aqşam saat altından soñ ve yarı gece qadar cenkâverler Krımskaya, Novozvanovka, Novoaleksandrovka, Katerinovka ve Donetsk stantsiyasını qoruğan ukrayin arbiylerine ücüm etken edi. Anda duşman esasen granata atıcı ve çeşit kalibrli hafif silânı qullandı.